Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Efirde Aqiqat adlı programması siziñ diqqatıñızğa avale etile. Yayınımıznıñ mevzusı bugünki künde bütün dünyanı sarsqan ve atta Qırımnı, er bir qırımtatar qorantasına facialı haberni ketirgen koronavirus pandemiyasınen bağlı olacaq. Ve men bugün studiyamızğa Qırım musulmanları Diniy idaresiniñ hadimini ve Qırım musulmanları müfti muavini Raim oca Gafarovnı davet ettim. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız. Raim oca, aslında, bugünki mevzumız pek ciddiy kerçekten de, çünki bilemiz ki, mına soñki aylarda bu koronavirus pandemiyası Qırım cemaatçılığını pek sarstı ve er bir qırımtatar ailesine büyük bir böyle facianı ketirdi, men bellesem, çünki hasta olğan pek çoq insan bar bugünde-bugün ve elbette ki, birinci sualim Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından alınğan tedbirler aqqında olacaq. Endi sözüme başlamadan evel, tabi ki, er kesni selâmlamaq isteyim, hem diniy idaremizniñ, hem de müftimizniñ adından. Allahu Teala cümlemizniñ sağlığını bersin, inşallah. Tabi, sağlıq pek müim bir şeydir ve aytqanıñız kibi, maalesef, yazıq ki, mına şu hastalıq endi bütün dünyayı sarstı, bir tek Qırımnı degil. Ve ister-istemez bazı tedbirler mıtlaqa alınması kerek. Bizim müfti beyimiz er vaqıt bu meseleni çoq qasvetlene ve er vaqıt böyle cemaatqa muracaatler ete ki, kerçekten de em de doktorlarnıñ, tabiplerniñ bergeni bu onların aytqanları emirlerge, onların aytqanları tavsiyelerge uymaq kerekmiz. Biz de diniy idare olaraq, bilesiñiz, doğru ayttıñız, biz mart ayında, yañlış hatırlamasam, böyle er kesin umumiy bir karantin meselesi olğanı vaqıt camilerni böyle alıp da cemaatnen qılınğan bütün merasimlerge qapatqan edik, işte cuma namazları da qılınmay edi. O vaqıtqa Ramazan ayı da keldi, bilesiñiz, farqlı bir şekilde bu Ramazan ayı keçti, iftarlar olmadı, başqa mesele olmadı. Amma Allağa şükür, ondan soñra, işte, yañlış hatırlamasam, haziran, yani iyün ayında endi tekrar yumşama oldı bu meseleden ve yumşama olğanı vaqıt da kene de bu Rospotrebnadzornıñ bergeni tekliflerge, şartlarğa uyıp, bizim diniy idaremiz bütün camilerni endi cuma namazlarına ve başqa ibadetlerge açtı. Lâkin o vaqıt da Müfti beyniñ endi bir emri bar edi, bir ukazı bar edi. Oğa köre, işte, ister-istemez, işte, camiye kelecek adam eñ başta bu maska degen şeynen kelmesi kerek edi, öz namazlığınen kelmesi kerek edi. Bunıñ yanında da bütün namazlar, aslında, bilesiñiz, yaqın, bir-birine yaqın qılına bütün namazlar eski vaqıtlarda. Omuz omuzğa, elbette. E, omuz omuzğa. Şimdi ise bir yarım metre arasında bir mesafe taşlap, o şekilde qılınması kerek dep Müfti beyimiz öyle bir qarar çıqarğan edi. Bu yanında, tabiy ki, eger birisi böyle bir hastalığını özünde tuysa ya da qorantasında birisi hastalansa, Kelmesi, bunıñ yanında da pek Müfti beyimiz bu endi esli-başlı insanlarğa da pek müimlik bere edi, çünki ne içün onlara daa ziyade tesir ete dep, onların da aynı şekilde işte kelinmesi meselesinde böyle qararlar çıqarğan edi. Bu güne qadar işte onlar devam ete edi. Şimdi aytqanıñız kibi, maalesef, böyle qasvet berici bazı böyle neler, haberler kele, işte er qorantadan böyle muracaatlar kele, dey ki, menim yaqınım hastalandı, menim işte anam, babam Hastanede yata, dep öyle bir. Ya da vefat etti diye Ya da vefat etken, eñ soñ vaqıtlarda onlar da çoq oldu. Allahu Teala cümlesine rahmet eylesin. Böyle haberler kelgenden soñ, eñ soñ, işte, biz, bilesiñiz, er ayda rayon temsilcileri degenimiz bu rayon imamlarını ve rayon din cemiyet, bütün din cemiyetleriniñ reislerini toplağanımız vaqıt, Müfti bey hususiy bir çıqış yaptı. Dedi ki, ocalar, imamlar, men bilem ki, işte er yerde menim bu bergenim emirge köre areket yapıla, lâkin, dedi ki, böyle sadece ayttıq, cemaat yapar, yapmaz degen meselesi olmasın. Qattı turasıñız ki, mına şu bütün bu sayğanım, maska olsun, namazlıq olsun, bu mesafe olsun ve diger ne hususiyetler varsa, episi yerine ketirsin, siz onı Öyle bir kontrol altına alıñız, buna mutlaqa o şekilde dedi ki, yani namazlar bunlar yapılsa o vaqıt qılınacaq dep o şekilde qattı bir çıqış yaptı ve dedi ki, işte siziñ köyleriñizde ve rayonlarıñızda bu meselenen alâqalı ne malümatlar barsa onları da toplañız bağa beriñiz, biz ona köre işte vaqtine köre, işte yerine köre qararlar alacaqmız, er vaqıt irtibatta olayıq degen bir mesele bar, çünki kerçekten de cuma namazları Müim, bunıñ yanında da, tabiy ki, insanlarnıñ sağlığı ve yaşamları da aynı şekilde müim. Bilemiz ki, koronavirus pandemiyası ilk sefer Qırımda başlağanda ve böyle birinci dalğası olğanda Qırım Müftüligi böyle bir tedbirlerni alğan edi, yani cuma namazları qılınmaycaq diye ve Qırım musulmanları böyle bunı ters qarşıladılar bu böyle qararnı, çünki cuma namazlarına barmaq kerekmiz, qılınmaq kerek diye böyle qarşılağan ediler ve razı. olmağan ediler bu qararğa. Amma kene de o vaqıtları, men bellesem, bu tedbirler alındığı içün bir çoq insanlarımız hastalanmadı. Aytqanıñız kibi doğru. Endi ne qarar çıqarırsañ çıqar, begenmegen bar, begengen bar degenindayın aynı şekilde de bu hastalıq meselesinen çoğu adam başta İnanmay edi, ondan soñra maska aytqan vaqıt, ay, iç faydası yoq dep çıqqan soyları bar edi. Amma bugünme-bugün baqamız ki, insanlar vaqıt kete-kete bu mesele añlay, dışarı çıqqanımız vaqıt er kes, men olsun, başqası olsun, endi maskasız yürgenimiz yoq degendayin, er kes maska içinde yüre degendayin ve bu yaşayışqa da endi alışa. Ne içün? Çünki biz kerçekten köremiz ki, Yaqınlarımız hastalana, hastaneler tolu ve maalesef bizim, işte, musulman qardaşlarımız da, milletimizden de çoq kişi hastanelerde bar. Onıñ içün biz er vaqıt aytamız, mına şu imamlarımız, Müfti beynen qattı turğanı şey de o, imamlarımız böyle bir çalışma yapsın, em camilerde, em cami dışında, varğanı yerlerde mutlaqa bu hastalıqnen alâqalı malümatlar insanlarğa bersinler, bunlarğa çağırsınlar, çünki bu pek müim. Sadece camilerde degil, er yerde yapılması kerek. Öyle yapsaq, inşallah, o zaman bu hastalıq meselesi o qadar yayğın olmaz ve ep beraber bu meseleden çıqacaqmız, inşallah. Reim oca, mına keçken cuma namazı nasıl şekilde keçti? Endi bu Müfti beyniñ alğan qararlarına köremi insanlar namazğa keldiler ve bu aytılğan mesafeni tuttılarmı arasında? Mutlaqa, men özüm, meselâ, endi bu bizim yapqanımız laf endi bir üç hafta keçti. Birinci hafta, meselâ, hususan, Müfti bey maña öyle bir vazife berdi, men Kibir camige barıp, andaki, işte, bütün insanlarnı bir kontrol ettim. Er keske dedik ki, işte, maskasız, öz namazlıqsız kelmeñiz camige degen şey. İnsanlar nasıl qarşılıq köstereler? İnsanlar añlayış köstereler. Yani eskisi kibi degil, endi añlayış bir köstereler. Yani bir-eki tanesi bar edi maskesiz, biz de işte çıqarıp anda maskelerini berdik, çünki şu anda bizim camilerimizde de din cemiyetler, Allah razı olsun, bu maskelerni bir şekilde satıp alıp insanlarğa Darqatalar. darqatalar, çünki eger birisi, oluy, insanlıq halı, belkim işte işten keldi, unuttı ya da bir yerde çapqalıp keldi, yetişip olamadı degen şey, o vaqıtlarda insanlarğa o şekilde maskeler berile, amma Umumiy, insanlar episi endi añlay, maskalerden keleler ve kerçekten de, işte, baqamız vaqıt, mesafe olsun, başqa bir şekilde olsun, o meselelerge pek bala müimlik bereler. Biz de aytamız, tekrar bir qattı da olsa, imamlarımız ayta, şu andaki, Allağa şükür, yani cuma namazı pek müimdir. Cuma namazlar Qırım boyunca qılına ve bu balaban bir nimettir, oña saip çıqacaqmız. Eger biz bunlarnı yapmasaq, Eger biz alıp da, işte, inatlıq kösterip, işte, mesafe meselesinde daa ziyade böyle bir sıqıntı çıqa bile, ya da maska meselesinde taqmaycam dep bir adam çıqsa, ya da, işte, bir gruppa insan o şekilde yapsa, bu mesele, tabii ki, em o caminen alâqalı, ya da, işte, bütün camilernen alâqalı, cumağa qapalma meselesi de sebep ola bilir. Biz de bunı aytamız, yani kerçekten bundan da men çağıram ve bunı sadece aytqanım kibi camilerde degil, marşrutkada olsun, pazarda olsun, qayda insanlar çoq toplansa, Bu meselelerge er kes riayet etsin. Bunı yapqanımız, işte, Müfti bey istedi ya da, işte, ne bileyim, müftiyat istedi degen şey yoq. Bu qurallar bütün müslüman olğan yerlerde, bütün camilerde. Bilemiz, atta acılıqta aynı qurallar bar. Er yerde bu qurallar bar ve bu qurallarğa er kes uya. Biz de mutlaq uymaq kerekmiz. Bunı yapqanımız ne Müfti bey içün, ne de bir başqası içün. Bunı biz öz sağlığımız içün yapamız, qorantamız içün yapamız, yaqınımızda olğan insanlar içün yapamız. Yaşlar kele, biz aytamız, ya, keldiñ ağam, maskañ qayda? Maskam yoq. Mına mında qartlar bar. Bunlar birisiniñ qarbabası, biriniñ babası, birisiniñ, yani, yaqını degendayin ve sen öyle kelgeniñ vaqıt. Tehlikeli bir alda bulunalar. Tehlikeli bir alda kelgeniñ vaqıt, sen Alıp da onlarğa zarar bere bilirsiñ. Bekim e, bekim saña o qadar tesir etmegendir, yaş olğanları, çünki anda bu hastalıq bazılarına çoq tesir ete, bazıları tesir etmey degen bir laflar bar, amma işte bekim tesir saña etmese bile, sen bu qadar adamnıñ canına ve sağlığına eger zarar berecek olsañ, o zaman olmaz, sen de kelmey. Onıñ içün aytamız, yaşlarğa da er vaqıt aytamız, tekran bile olsa kördiñiz, böyle bir hastalıq kösterişli neler bar, işte, ne bileyim, sıcaq köterildi ya da öksürme başladı, Onlar camige kelmesin. Varsa birisiniñ qorantasında baqasıñız ki, endi hastalanğan bir adam, endi doktorlar keltirir, aldılar degendayın, bu şu anda bu pnevmoniya degen şekilde ola, o daa ziyade öyle bir şey olğanı vaqıt, böyle bir vaziyet olğanı vaqıt camige kelmeñiz dep aytamız ve mından da er keske seslenem. Kerçekten bu hastalıq ciddiy bir hastalıq, yaman bir hastalıq, onıñ içün biz eger öz özümizni, qorantamızı, yaqınlarımızı Qırımımıznı bundan saqlaycaq saqlamağa istesek, ki bu bizim vazifemiz, mutlaqa, işte, aytılğan şartlarğa uymamız kerek, onlarğa riayet etmek kerekmiz. Raim oca, bilemiz ki, daa bir ciddiy mesele bar, yani meftalarnıñ yuvulması. İşte bu koronavirus hastalığından ölgen insanlarnıñ meftalarını olarnı pakette bereler ve dohturlar işte olarnıñ o paketlerini açmağa razılıq bermeyler, bu hastalıq darqalmasın diye ve daa çoq insanlarnı hastalatmasın diye, atta cenazelerge çoq insan qatılmasın diye işte böyle tevsiye eteler. İşte bu vaziyette ne yapmalı insanlarğa? Bilemiz ki, çoqusı muracaat eteler, em müftiyatqa olsun, em bizim telekanalımızğa da böyle suallerni bergen insanlarnıñ sayısı pek çoq şu soñki vaqıtları, bizge ne yapmalı diye. Çünki bileler, dinimizniñ, dinimizge köre mına bu meftanı yuvmaq kerek, gusül abdezni aldırtmaq kerek, işte meftağa günah degilmi diye böyle sorular ola. Eger mefta mına abdestsiz gömülse. Endi, tabi, böyle bir mesele bar, em müftiyatımızğa da çoq böyle sualler kele. Açıqça aytayıq, yani şu andaki bir durum bar, bir vaziyet bar. Dinimiz er şey vaziyetke köre, çarege köre yapmamıznı bizden istey. Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça bizlerge buyura, Lâ yükellifullahu nefsan illâ vusaha, Allahu Teala hiç bir vaqıt insanğa taşıyamayacağı bir yükni yüklemez degen şey. Ve kerçekten de bu Soylar, aqrabalar kelgenleri vaqıt onlar daa ziyade işte bu ölgen insannı tüşüngenleri içün oña bir ağırlıq, bir qıyınçılıq ya da bir sual o bir dünyada olmazmı dep o şekilde sualler soraylar. Açıqça aytayım, yani o ölgen adama hiç bir zararı yoq bu meseleden. Çünki kerçekten şimdiki vaqıtta başqa türlü siz onı yapıp olamaysıñız ve bu sadece bu vaqıtta olğan bir şey degil. Bu tarih boyunca baqqanımız vaqıt çoq kere böyle İslam ümmeti içerisinde böyle hastalıqlar peyda olğandır. Yani yaman-yaman hastalıqlar, çoq adamlar da aynı şekilde yani bu sınavdan keçkendir, keçingenler çoq olğandır. Ve onıñ alâqalı işte bütün dünyada bu, kendi aytayım, sadece bizim müftiyatımıznıñ, Müfti beyniñ qararı degil, bu bütün memleketlerde, İslâm memleketlerinde, işte İslâmın yaşağanı, İslâm müslümanlarınıñ yaşağanları memleketlerde aynı bizde olğanı kibi Paketnen berile. Paketnen berilgeni vaqıt anda, bilesiñiz, bir yazı da imzaylaylar, deyler ki, biz bunı evge ketirmeyip, mezarlıqqa alıp baracaqmız degen yerlerde, bazı yerlerde öyle bir şeylerge, kâğıtlara da imza qoyalar. Bu kerekli olğan şeyler. Onıñ içün, tabiiy ki, bu cenazeler yuvulmayıp, kefenlenip, onlar aynı şekilde cenaze namazları qılına ve onlar kömüleler. Din tarafından baqqanımız vaqıt hiç bir saqıncası ve o insanğa hiç bir ağırlığı yoq. Onıñ içün men bunı er keske bunı aytmaq isteyim. Çünki insan degen şey yaşağanı malde er şeyge cevap bere, ölgenden soñ endi amel defteri qapana ve kerçekten de bu yuvulma meselesi o qadar bir ciddi baqqanımız vaqıt mesele degil. Ne içün? Çünki şu anda o hastalıqtan ölgen adamnı yuvmaq bir taraftan, anda Olğan adamlarnı hastalıqqa, bu tehlükege atmaq başqa bir mesele, çünki Allahu Teala bizge Quranda açıqça ayta, dey, bu emirdir, Allahu Teala'nıñ emridir, dey ki, siz öz qollarıñıznen özleriñizni tehlükege atmañız, dep buyura. Biz aytamız, böyle cenazelerde imamlarımız da, mollalarımız da, bütün kim kelse, er kes maskalarnen kelsin, qolçaqlarnen kelsinler, çaresi barsa, bütün bu işte alıp da vucudını qapatacaq böyle plönkadan urbalar bar şu anda, Epsini alsın, o şekilde alıp barsın. Bir ayıbı yoq, bir nesi yoq. Aynı şekilde, qısqa bir şekilde, nasıl ki şu anda cumalar qısqa bir şekilde alıp barıla, dualar qısqa bir şekilde alıp barıla, aynı şekilde de cenaze de qısqa bir şekilde sozmayıp ve anda kelgen adamlar da bu mesafe degen şeyni mutlaqa yerine ketirmesi kerekler. Alıp da böyle cenazelerge, Bu bizim açıqça aytqanımız bir teklifimiz degendayın, endi hastaca olğan adamlar, qartça olğan, işte başı esli, esli başlı olğan adamlar öyle kelmese daa doğru ve daa güzel olur, bir can ağırtısı olmasın degendayın. Ve şu anda da biz bunı köremiz ki, yani soylar olsun, aqrabalar olsun, aynı şekilde bu meseleni añlaylar. Aynı şekilde de aytayım, mına bu Toy meselesi olsun, bazı bir merasimler olsun, şu andaki vaqıtlerde adamlarnı böyle balaban merasimler keçirmege kerekmey. A, meni çağırdı, ya da men onı. Raim oca, bilemiz ki, qırımtatarlarnıñ toyları olar beş-altı ay ögne, yani vaqtı-saatı belgilene ve musafirlerni çağırğanlar bir ay evelsi, olar olar ne yapmalı? Bilemiz ki, mına şimdi bu hastalıq ne içün qırımtatarlarnı daa çoq Olarnıñ arasında rast kele, çünki em duvalar olsun, em cenaze tedbirleri, em toy tedbirleri, olar episi çoq insannı toplay bir yerde. İşte, mına bu vaziyette ne yapmalı? Men sizge din boyunca añlatayım da, mına şimdi bir dua yapqanıñız vaqıt, insanlar ne qadar çoq olması müim degildir. Meselâ, keçingen bir adam içün dua etsek, asıl olğan anda işte onıñ içün bir dua etilmesi, qolları birisi köterip de dua etmesi, söylemesi. A, işte andaki adamları aşatmaq, o ayrı bir mesele, aslında bir sevaptır, amma ne qadar çoq olmaları müim degil. Asıl olğan yaqınların alıp da, meselâ, dualarnı biz deymiz ki, qoranta içinde dualar yapmañız demeymiz. İşte. Bir, eki, üç kişi çağırdılar, eger özleri oqup olamasalar, bir mollanı bir köşege oturttılar, özleri köşelerge oturdılar. O şekilde yapsınlar, eñ güzeli mına şu vaqıtta odır, degendayin. Endi toylar degen meselege kelgenimiz vaqıt, aslında da toyda da asıl olğan şey bu nikâh meselesi degendayin, bu asıl, yani apaynı aqaynen birleştirgen asıl merasim odır. İşte nikâhları keçirmek, bu balaban şu toy merasimlerni, bizde yapılğan merasimler, Şu anda baqqanımız vaqıt, açıq aytayım, mına andan-mından neler haberler kele, sorayım, qayda hastalandıñız dep, bu koronavirusnen hastalanğan yaqınlarımız bar. A, toyğa bardıq, büyük ihtimal andan dep aytqanları bar. Onıñ içün bu pek müim ve bu toy meselesinde de deyler ki, a, men bir adamnı çağırmasam canı ağırır, ana o da dey ki, men barmasam canı ağırır. Ondan soñra da başqa hastalıqten ağırmaları mümkün. Onıñ içün bunları da pek diqqat olayıq ki, hiç kimseniñ canı ağırtmasın. Kerçekten aytayıq ki, bu Meseleni atlatmamız içün er kes, aytam ya, sadece özüni degil, cemaatı tüşünmesi kerek ve bu meselege kerçekten mesüliyetli yaqınlaşmamız kerek. Biz añlaycaqmız ki, er birimizniñ yapqanı işten, er bir areketten bu hastalığın yayılması ya da toqtaması bağlı ve onı toqtatmaq içün qolumızdan kelgenini yapmaq kerekmiz. Onıñ içün, işte, barılğan yerde de, aytqanım kibi, Böyle alıp sarılmaq, alıp da bir-birini öpmek bizim milletimizde daa ziyade böyle bir adetler bar. Güzel adetler bunlar, men demeyim yaman dep, amma bu vaqıttan köre, şimdiki vaqıtta, şimdiki vaqıtta bu tekrarnı tekrarnı toqtatmaq kerekmiz. Onıñ içün müfti beyimiz de ayttı, müftiyattan da böyle bir qarar bar. Hususan, alıp mına cumalar keçkenden soñ ya da merasimler keçkenden soñ biz er vaqıt musahama deymiz, böyle bir selâmlaşma yapıla edi toplu bir şekilde. Şimdiki vaqıtta onlar iç birisi yapılmay. Namazlar qısqa bir şekilde keçirip, o şekilde yapıla. Onıñ içün bu, bazı vaqıtlarda aytasız, mına toylardan, añlayım, anda bir taray masrafları bar. Asıl mesele o. A, o qadar masraf ettik, şimdi ne olacaq, işte, nasıl yapayıq dek. Amma ağalarım, tatalarım, adamlar, yaqınlarımız hastalanğanı vaqıt, siz añlaysıñız ki, bu iç bir masrafnıñ da qıymeti yoq. Masraflarnı degil, sağlıqnı ve insanlarnı tüşünmek kerek eñ evelâ. Men de diniy idaremizniñ adından er keske muracaat etem, kerçekten Sağlığıñızğa diqqatli oluñız, sağlığıñızğa diqqatli müimlik beriñiz ve mına diniy idareniñ ve aslında er kesin bu qoyğanları şartlarğa mutlaqa uyuñız. Er yerde bu maska olsun, mesafe olsun, başqa mesele olsun, onlarğa pek diqqatli olayıq. Allahu Teala bizlerni şu marazdan, şu yaman hastalıqlardan saqlasın. Allahu Teala cümlemizge sağlıq ve selâmetlik bersin inşallah. Çoq sağ oluñız, Raim oca, studiyamızğa kelip böyle ciddiy meselelerni, mevzularnı açıqlağanıñız içün. İşte, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz, qaidelerge uyayıq, mesafeni tutayıq ve ailelerimizni qorçalayıq. Sağ oluñız, var oluñız deymiz, bizimle Millet telekanalından ayırılmañız.